Нацпроекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны аразынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын, ахуырад ӕмӕ культурӕйы ног объекттӕ. Ног кӕнынц зӕронд бӕстыхӕйттӕ дӕр. Афтӕмӕй Ногиры фыццӕгӕм скъолайы дарддӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Октябрьскӕйы цӕуы районы поликлиникӕйы рацарӕзт. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ ӕмгъуыдмӕ каст цӕуы сӕрмагонд цӕстдард. Хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз кусӕг балцы уыд горӕтгӕрон ӕмӕ Рахизфарсы районы. Ногиры фыццӕгӕм скъола фӕзынд 1929 азы. Сарӕзтой йӕ хъӕуы бындурӕвӕрӕг Хуыгаты Доментийы хъӕппӕрисӕй. Аразджыты размӕ лӕууы стыр хӕс бӕстыхайы историон хуыз бахъахъхъӕнын. Мы пытаемся сохранить архитектурный вид школы. Ей больше 100 лет. Это как памятник культуры уже считается. Уыимӕ скъола хъуамӕ дзуапп дӕтта нырыккон домӕнтӕн. Фӕзындзӕн дзы IT-кълӕстӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Хими ӕмӕ физикӕйы кабинеттӕ сифтонг кӕндзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнынӕн хъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Ногирской средней школе номер один нужно предусмотреть дополнительные финансовые ресурсы порядка 15 миллионов на благоустройство, на обустройство спортивных площадок. Бындурон цалцӕг дарддӕр цӕуы Октябрьскӕйы поликлиникӕйы. 1989 азӕй абонмӕ бӕстыхай бӕстонӕй цалцӕггонд нӕ уыд. Ныр медицинон кусӕндон уыдзӕн стыр горӕтты нырыккон уагдӕтты ӕмрӕнхъ. Куыстыты рӕстӕг специалисттӕ ӕмбӕлынц къуылымпытимӕ. Проекты цыдӕр фарстатӕ иуварсгонд кӕй не рцыдысты, уый аххосӕй. Мартъийы райдыдтой Ольгинскӕйы культурӕйы хӕдзары бындурон рацарӕзт. Бӕстыхай сарӕзтой 1966 азы. Ӕмбырдтыты залы ис 300 бынаты. Куыстуат цалцӕггӕнинаг рагӕй уыд, уӕлдайдӕр зымӕгон къуылымпыдзинӕдтӕ ййӕфтой йӕ кусджытӕ. Хъармгӕнӕн системӕ нӕ куыста, уымӕ гӕсгӕ репетицитӕ ӕмӕ спектакльтыл кусыны фадат нӕ уыд. Цалцӕг кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты сӕрды кӕронмӕ. Не была учтена необходимость замены котельной. Там тоже дополнительно нужно выделять порядка 15 миллионов рублей. И важно на данном этапе определить все те необходимые ресурсы, которые нужно дополнительно выделить для того, чтобы мы объекты социальной сферы в обозначенные соглашениями сроки завершили и жители республики могли получать качественные услуги. Зилгӕйы культурӕйы хӕдзар ныридӕгӕн цӕттӕ у йӕ дуӕрттӕ байгом кӕнынмӕ. Хъӕуы ма йӕ ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кӕнын. Уагдоны разамынд се ргом аздӕхтой, бӕстыхайы алыварс быру саразын кӕй хъӕуы, уымӕ. А решение пополам какое? Здесь будут дощатые полы, и по ним будут стоять. И здесь будет, ну, здесь будет такая рейка жесткая. Ну, понятно. Да, брусками. Брусками. Чтобы танцевать было удобно. И такая же будет вот там на втором этаже, там у них репетиционный зал, они его используют, фойе под репетиционный зал. Премьер бабӕрӕг кодта республикӕйы районты рӕвдауӕндӕттӕ дӕр. Джызӕлы мартъийы райдыдтой ног рӕвдауӕндон аразын. Ныр уал бӕстыхайы хуыз фенӕн ис объекты паспорты. Фӕлӕ декабрьмӕ уыдзӕн цӕттӕ. Бынат дзы уыдзӕн 120 сабийӕн. Уый руаджы фӕрогдӕр уыдзӕн хъӕуы иунӕг рӕвдауӕндоны куыст. Эстетичную калитку, чтобы это видно было как-то, что это зона для детей, молодежи. Это будет тогда видно. Беслӕны рӕвдауӕндоны та куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Нырма хъӕуы йӕ алыварс цы фӕзуат ис, уый снывыл кӕнын. Рӕвдауӕндоны ис 230 бынаты. По детскому садику на 230 мест там осталось только завершить благоустройство территории. И по данному объекту тоже, вот то, о чем я говорил, не учли необходимость определенного оборудования для пищеблока. И тут нужно тоже найти решение по финансовым ресурсам, чтобы выделить средства и завершить работу. Но я думаю, что в течение месяца на этом объекте, нужном, важном, будут работы завершены. Премьер ма федта Хуымӕллӕджы рӕвдауӕндоны куыстытӕ куыд цӕуынц, уый дӕр. Хъӕуы цӕрджытӕ йӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ныр уал сӕ сывӕллӕтты ласынц сыхаг хъӕутӕм. Тускъаты Таймураз фӕнысан кодта, социалон ахадындзинад цы объекттӕн ис, уыдоны арӕзтадмӕ цӕстдарды руаджы рабӕрӕг вӕййынц хъӕндзинӕдтӕ, райхалӕн ис фарстатӕ куыстыты рӕстӕг. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.